Buruan lah, pegel gue nih. Sabar lah ketinggi nih nyok. Lama banget. Berat banget lagi. Dosa mulu kali lu ya. Buruan. Ya enak sabar kata sabar. Anjing tuh. Wah, tuh. Nyok. Itu kan, nyok. Lalu nyok. Cut. Lu turun lah. Lu turun bagaimana? Ada anjing. Anjing udah pergi. Turun lah, emang lu belum dapat juga. Udah turun. Lu bantuin lah nyok, turun tinggi nih nyok. Tinggi apaan sih? Tuh. Pendek lu kata tinggi. Dapat kagak lama doang lu. Hari kita tinggi. Anjing udah pergi, dapat kagak. Manjat lama doang. Oh, nah datang lagi nyok.